Nango lo mabhela sicoco sinokintsundwa nangamakrokrozela njengelifu lemvula sengela abantwana xa likhithika. Yiyo loo ndoda esuka kude, loo ndoda ineenwele eziyephu-yephu. Ifikile izokwenza imali, sithi sivulile ke bantu abahle. Ngalo lusuku lwasevenkileni being the 17th of May 2021, sithi zani ke nina abaphethe izipaji, niyazi ii-credit cards ingathi kungekudala sizawuzithatha, ngenani ke nizojonga ubana yintoni eninokuyifumana evenkileni. Bakhona ke kudala bekhala abathi bona bakude, tata uBhele, thina sizifumana njani izinto zakho sikude? Sithi sibhalele wena, uzawubona xa sesincokola ukuba sincokola siyomisa naphi. Singekayitsali ke namhlanje siphethe amafutha ebhanoyi, namhlanje siphethe le nto kuthiwa yi-jet fuel. Sizama uthi ke wena mntu ofikayo kweli khaya, mhlawumbi wena ubucimba kuzokhwelwa ibhanoyi wazibona sewulapha, sithi don't forget to subscribe xa sewulapha. Mhlawumbi uzawube ukuso isitishi sayo ibhanoyi kwenzela uba ingakuphosi. Siyadidiyela ke kweli khaya namhlanje iMonday, siphathe kusevenkileni, not only eyalapha kwa-my friend, siphathe izinto abantu abazithengayo babuzana uba nanga amafutha ebhanoyi ndiwaphethe ndiwenzani. Bambuza abantu uba ngoku ubuwathenga ubusithi uzawenzani. Sithi ke masesimnceda ke xa sewaphethe loo mafutha ebhanoyi. Babuza abanye uba ndisebenzisa waphi ke kula mafutha la sesebenzile. Itshansi ke yokuba uwafumana amafutha ebhanoyi asebenzileyo is very slim, is like imoto lena yakho. What is the chance yokubana apha emotweni ufumane ipetrol eseyisebenzile? Kodwa ke abantu bamayeza baza kuxelela uba hayi, fumana la sesebenzile, bangakuxelela ukuba ingaba na from time to time ayatshintshwana. Ubone ke naxa sebewathengisa abantu bakuthi ke don't want to know ukuba la mafutha athengwa phi, ayimalini. Umntu nje is interested uba xa utata uBhele bewancokolela amafutha masendiwathenga apha kuye, athi kuBhele ilitha yi-1000, kanti ubuziyele phaa kowayo uyothenga ilitha, ungafumanisa mhlawumbi le litha inye iphaa kooma-30 rand. I'm just saying, I don't know, but ungafumanisa uba yiprice efikelelekayo. Kodwa ke thina abantu bamayeza singabantu be-rip off. Xa sesikufumene sifuna ukukufumanela nezaa ntsuku besingakufumenanga ngazo. Masingeneni ke kuwo la mafutha ebhanoyi, i-jet fuel. Xa beyikhumsha ke bazawuthi yiyo i-jet fuel or i-aviation turbine fuel. Andithi mos i-jet le i-engine yakhona bazawuthi yi-turbine, yabona mos i-turbine laa nto ispinayo, bazawuthi yi-turbine fuel. La mafutha ke ebhanoyi azindidi, njengoba siyazi ukubana even ipetrol le kukho 93, kukho 95, kukho unleaded, kukho this and that, amanye kuthiwe apha kwezi kuthiwa lana have what buya kwezi ndawo zithengisayo. Nalapha kwii-aeroplanes wafumanisa uba nawo amafutha akhona ozawafumana only in the US. Umzekelo i-Jet A bayithengisa only in the US, kanti ubuye eRussia bathengisa enye. Kuthiwa ke xa uyilandela le nto ngokwabanikazi bayo, kuthiwa the most common in the world nguJet A1, kuthiwa yona icommon. Ke kubekho oJet B, uJet B bazawuthi ngulusetyenziswe kakhulu zezi commercial planes, ezi aeroplanes sizikhwelayo, kuthiwa zona zisebenzisa uJet B. Xa beyichaza ke le kaJet B bathi nazo ii-advantages, kuba kaloku ezi planes zihlala zinyuka ixesha elide, mhlawumbi noko yona iyazama usurvive, and bathi futhi nengqele iyakwazi umelana ngayo. Masincokole ke ngawo ke la mafutha ebhanoyi kuba yintoni. Sithi ngamafutha e-aeroplane, yipetrol ye-aeroplane, is a hydrocarbon njengayo ipetrol le yemoto, nayo is one of the products zepetroleum. Ipetroleum siyayikhumbula ke, kulapho kuphuma khona iparafin, kulapho kukho khona oma-petroleum jelly, vaseline, ivimbela, amakhandlela, yonke laa nto yiloo product ye-oil. Xa kwenziwa kwezaa oil rigs, xa ku-extract i-oil kuphuma ipetrol ezawuqhutywa ziimoto, kuphuma idiesel kwenye ikona, kuphume enye into kwenye ikona, kuthi sam. Lena ke yona yenzelwe i-aeroplane, inee-properties ke esiye sithi xa siphaa esikolweni sithi check the properties of loo nto, because it is those properties that will tap into singabantu bokunyanga, whether kwiziwasho or emayezeni. Eyokuqala ke into yayo i-jet fuel, xa sesithetha ngazo ezi properties, wena mntu othi ndiyafuna uyisebenzisa, kuthi okokuqala ine-lower freezing point. Bathetha ngo--40. Can you imagine u-40? Ifriji yakho xa iphakwe -1, -3 ayigodoli yema. Lena bathi -40. The reason kufuneka kaloku le nto xa ipha phezulu, yayazi mos laa nto ika the higher you go, the colder it becomes. It must be able to survive la temperature engu-40, but the same fuel, it must have into ekuthiwa ngu-high burn temperature. Akufunekanga ivele nje ibambe ispark bese isitsha. Yiloo nto i-aeroplane iyakwazi ubetheka phantsi kutaka intlantsi, but ingakhawulezi yona ukutsha unless ezaa ntlantsi zininzi kakhulu. Yenzelwe loo nto uba itemperature le yokutsha noko ibe buphezulwana, ukwenzela uba ingathi nje ngemistake encinci sibe sesisitsha. Kuphinde kubekho enye into okuthiwa i-specific energy. Ine-energy e-very high ebalwa ngee-kilojoules ke, mntana omhle, ezininzana. Wena mntu uyi-understandayo la physics ye-energy measured in joules. Nantso ke le nto eyenza le nto ibe ngu-high performance, because ina this high energy output. Ingapheleli apho le jet fuel, inento kuthiwa zii-antioxidants. Le antioxidant ke ungayithatha uyidibanise novitamin C novitamin E. Lena into it prevents i-oxidation, ukwenzeka uba ngathi xa kukho ii-elements ezithile kubekho i-oxidation kule nto, fumanisa uba ngoku ya kuba busy apha kule engine, izawusichana kaloku phaa emotweni, I mean phaa emoyeni, awuzukwazi uthi misa driver sohlike. Noko xa seyiphaa it must have this antioxidant. Iphinde ibe ngu-antistatic. Abantu be-chemistry ne-physics bayazi laa nto uba xa uyijezi uyikhuhlile kuthi ine-static electricity. I-anti loo nto leyo kwenza uba ngathi a small friction, then it sparks. Iphinde ibe ngu-anti-corrosion. Yabona ke i-engine lena ihambe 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 kubekho i-corrosion kwi-engine, so it's like protecting the engine itself, it's like protecting every part ehamba kuyo, ongavele kubekho i-corrosion. Iphinde ke le nto ibe ne-biocide property. I-biocide bathi xa beyikhumsha abantu bayo, kuthiwa kuba khona iibacteria ezithile eziye zifumaneke nalapha ezimotweni ezihlala kwipetrol. Ezo bacteria zezi zihambe zenze nezi corrosion besithetha ngazo, zenze nezi oxidations besithetha ngayo, ukuthi is anti eza bacteria zithile neefungus ezithile. Is important ke, mntana omhle, ubujonga uba zeziphi specifically. We don't want to get into loo biology. Ihle ke le nto ibe ninzi ke, asifuni ungena kakhulu because abantu banomdla apha emayezeni. Ithini le nto? I've not found any use ke either than what it is meant for, ukuba ibe yipetrol, masibize ipetrol for the purpose uba siyive le nto, kanye ibe yifuel ye-aeroplane le jet fuel. Andibonanga ngento ingenye other than that. Kodwa ke abantu bamayeza, because thina kaloku sisebenzisa i-energy yento, sisebenzisa ii-characteristics, ii-qualities, ii-properties zaloo nto ukwenzela uba isithathe isibeke apho sifuna ukuya khona. Sisebenzisa yona ke le jet fuel ukwenzela uba nathi sindize emoyeni, mntanomhle, sibhabhatheke nathi, sizibone sinqamla amazwe, sihamba phezulu, ukwenzela ukuba izinto zethu nazo zibe kwelo zinga. Bathi ke abantu bezinto, le nto bayithini kwizinto zabo? Zikhona ke zona zi-common esetyenziselwa zona. Yona nto, mntanomhle, zizinto ezikubizela okuhle, zibiza imali ukwenzela uba ube ngusomali, kuba kaloku i-jet fuel noko nayo yinto yento ezabantu abahamba ngemali. Iphinde kwizinto zamayeza baza kuxelela ukuba anything enqabayo bayi-associata nentlahla, anything that has some kind of status bayi-associata nentlahla, anything that has i-mystery, anything esi-associata nemystery, oothikoloshe, oomantindane, oopiyano, imikhovu, yonke laa nto esi-associata nemystery bayisebenzisa kwintlahla, oonkosazana, yonke laa nto. Nazo nje zonke izinto ekuthiwa ngoo-hard to get. Hey, umhlume kantlwele ufumaneka ngapha emva kwentaba, xa ujikela emva kweMalawi phantsi kwesiduli, xa sowuwela imifula, yabona vele le nto ibe complicated. It means wena uyifumeneyo kuthiwa izawuba yinto ekuphathela intlahla. Umdlebe nawo bawu-associate nayo imystery nentlahla. But if you go to Yemen, if you go to the Horn of Africa, in that area, umdlebe, mntanomhle, ungumthi like eminye imithi, uyasarhwa kuyobaswa imililo, bayawukha amagqabi bayofida iibhokhwe zabo, bayawutyala emizini yabo ibe indawo yophumla, abantu abayozingela bathi xa bediniwe nabolusi bahlale phantsi kwawo bazilalele. And then there is a lot of commercial activity. Around umdlebe uyasikwa, kuthathwe lento andithi is called i-dragon blood, then i-dragon blood tree, bathathe that sap eyenza lento ibe ngathi ligazi, bayisarha lento. If you go to indawo enjengoma-UK, iyathengiswa lento, i-dragon blood powder, ithathwa exactly from umdlebe. Abantu bayaya nge-chainsaw nesarha, basarhe lo mdlebe. Thina esibeka so much mystery, yabona ke into yamayeza, there will be one or two people abeza ne-myth and hype. Kuba sibahlonipha, sibazi, sibathanda, we take what they are saying without verifying, sibaleke nayo ke. Mntana omhle, umdlebe, I want to repeat, is a tree efumanekayo kweli cala lino-Horn of Africa, iSaudi Arabia, that direction. By the way, we discussed it, there is also a project around Ethiopia, Djibouti, that area. There's a project apho bathi umdlebe uyadisappeara. They are planting it. Le nto wena uyithatha ukuba is so complicated, they are planting it because bathi le ikhoyo iyawa, uyiboniwile, bayirhuqe bokwenza whatever, because they associate laa mthi with i-drought, ukuthi xa kukho i-drought iibhokhwe zethu zityalwa amagqabi. Bhele besingathethi ngumdlebe, we got carried away. All we are saying, le nto kuba la mafutha ale jet, le jet fuel, into enqabayo, siyayifaka ke kwizinto zezibunge, izinto zebusiness. Angapheleli apho ke umayezeni, abanye bayifaka kwizigubhu, abanye kwezi zigubhu not only is it added as one of the ingredients, njengoba besithi esam isigubhu sidla umhlakuva, hayi esam sidla uju, hayi mna esam sidla ugoloko, bayikhumshe. Abanye bathi ezabo zidla i-jet fuel, amafutha ebhanoyi. Yabona ke iba ngathi nzinyana ukuba esi sigubhu sakho sizawutya into ezawufuna umane uyocenga, because I don't know whether ku-possible na ukuba ungayoyithenga i-jet fuel, because kaloku asinayo thina as abahlali nje ukuba ungahamba uye e-airport uthi ndizothenga i-jet fuel. I don't know, but ke is something to explore. Nam I've not really applied my mind, kodwa ke ndiyafuna uthi abantu abaphangela khona kwi-aeroplane mhlawumbi into abanokuthengela loo litre, I don't know, but check it out, ikuncede nawe. Sithi uba isigubhu sakho sidla amafutha ekabhanoyi, hey, I think you've got a tough time. Abanye ke bayisebenza kwizikhafulo, ingakumbi ezi zikhafulo zokunqamla amazwe, ezikhafulo zokudontsa. Omnye uthi udontsa isithandwa sakhe, asirhuqe size ngaloo bhanoyi, sibe lapha phambi kwakhe isithandwa. Abanye bayisebenzise kwizizwe nabo for the same purpose, izizwe zokudontsa. I've been going through ke abantu bakaFacebook, just checking abantu ukuthi benzani, but in the main nazo ezo zinto abazenzayo. And then I saw one fellow uthi yena uyabethelela ngawo lamafutha ebhanoyi, udibanisa neento zakhe zokuqinisa ikhaya, aqinise ikhaya. And then one fellow uthi yena uyifaka kumabhanti okuqhwaba, ayibethe indoda indlebe zivaleke, inoba uvala sound yala mafutha ebhanoyi okanye ibhanoyi itself. Here's one caution. Another fellow was saying apholisa isilonda. When you read ngawo lamafutha ayo lebhanoyi, bakuxelela ukuba inazo i-carcinogenic nto apha kuyo, meaning ingayenza i-cancer, bayithethe le cancer, i-cancer ye-skin, and then it can also affect your respiratory system, it can affect your liver, because inayo i-toxicity. Kaloku le nto is not meant to be ingena emlonyeni, yinto yejet le, and idesignelwe ubujethi obu ukuthi le nto ikwazi uba namandla, ibhene slow, le nto ibe ne-temperature e-1010, zonke nje ezaa zinto. Iphinde ezi hydrocarbons zihambe zidibanise nebenzini. Uyayibona ke xa sele nto ingulo mcimbi unjalo, uyithatha uyi-applye esilondeni, we don't know. Abantu bamayeza bayenza ke, ufumanisa uba ubuyayilandela loo mntu wenziwe ngayo loo mafutha ebhanoyi, isilonda siyaphola. Abantu bakuthi bayazenza izinto zisebenze, izinto zabantu, but mna I'm only saying abantu abaphaa eklasini bayayazi ukubana for purposes of those of us who read anything or not, if you go to a court of law ungakwazi ukuyimela, we suggest ukuthi sukuyenza if awuzukwazi ukuyimela xa seyibuya ngawe. But ke if wena unesibindi sendlovu, khwela kuwo la mafutha, ujibhe isilonda somntu, mhlawumbi nizawuhamba niyoma endaweni. Abanye ke baphinde bathi bayisebenzisa. Kophenduka xa uzawudibanisa iimpinda zakho, udibanise onke amayeza aphendulayo, kuthiwa uyawafaka ke la mafutha ebhanoyi, uphindise izinto zibuyele kubanikazi bazo. Nango ke amafutha ebesiwaphethe apha evenkileni, sithi hamba kuyothenga ke mntana omhle, uwathake, ungawathathi odwa uthi ndenza isikhafulo. Ifuna uwadibanise namayeza ezikhafulo, udibanise nezinye izinto. Yona nje le ibe yitransport yokuthatha ezi zinto zakho izise kuloo ndawo ziya kuyo. Xa sithi sisibunge sebhizinesi, awuthathi la mafutha uwatshise ebhakethini, loo ndawo utshisa kuyo andazi uba nitshisa phi, uyawadibanisa namafutha ezibunge, ibe yenye izinto ozifakayo. Utsho ke ube naloo bhizinesi ihambe iyofika emajukujukwini. Utsho ngaloo bhizinesi ukuba bone nje abantu abase-airport, there is something about ukuba se-airport. Abantu just get vibe, man, they get lively, man. Uvele ubone norhuqa isuitcase ukuba uyaziva ukuba use-airport, ukuba kwamhlaba lo, uyabona uba lo mhlaba kumhlaba wabathile, man. Phayana netoilet yakhona inuka kamnandi, kude kubekho umculo etoilet uba uye kwezi ndawo ke zee-aeroplane, ayifana laa toilet yethu phaya kulaa ndawo yethu, ufumanisa uba kungeneki. Sizama ukuthi ke mntana omhle, hamba ke nawe uyozifumanela amafutha ebhanoyi, i-jet fuel by any other name, noba ngu-jet A, jet B, it doesn't matter. Emayezeni siyifake le nto, sitsho sibe nemali. Okwakaloku nje sithi siyilahla kule ndawo, sidibane ngolwesithathu. Camagu.